obamızın yiğit hatunları, cengaver alpleri, cihan var oldukça zalimin, zulmün karşısında haktan yana olmak, hakkı savunmak, biz Oğuz evlatlarının kutlu vazifesidir. Nice vakittir dinimize, soyumuza, topraklarımıza göz dikmiş Moğol keferesine geçit vermedik, vermeyeceğiz evelallah. Bugün bizlerin zafer günüdür. Sancağımıza el uzatanların elini kırdığımız muzaffer gündür. Nice vakittir bu topraklarda mazluma göz açtırmayan Moğol iti Noyan'ın deyiz çöktüğü gündür. Sanmayın ki bu zafer benim zaferimdir. Bu zafer hepimizin zaferidir. Allah!